kumtslo inavi rihokhi chekakhi anigni sala ketni kini no mukubidi isha ge khasa sa kithe akoto khami bini rihokhi chre ashigani salalo min sa kithe no pikyuna Russia ga khuna Ukraine ga khu sa sa agusha kyula Ukraine ga khu gongna United States ga khuna pana ga khu ushinanu air defense system khami Ukraine ga khu tsupu veni pi kha thawai ipi ena United States ga khuna pana ga khu ushinanu air defense system khami Ukraine ga khu tsupu veni sha kyu tu pakoye ku khana ame United States dollar 138 million me shani ipi ena agushinanu hipakoye agumi kovu hushikyo kongo missile bomb ena drone bomb ngo rocket bomb ko veklo khinkela akumto shi peithal cheke poke ipi itagi NDTV World News sa kitena Israel ga ku Prime Minister Benjamin Netanyahu no pikyuno Palestine Hamas terrorist gushmi kona New Israel ga ku sas agusha kyu hipoye akhi khami dola New Israel ga ku na Palestine Hamas terrorist gushmi kosho toklu shinya kyu gongno ningo Israel ga ku na agushi hipona ashekuho tola Palestine Hamas terrorist gushmi ko sas agushinya ge ipi ena ishimna alawye New Israel ga kuna Palestine Hamas terrorist gushmi ko sas agusha kyu epola ado coming ganguna ceasefire mo shimo venya ke ipi ena panungna ketoni kini na mukuk tumpe le khesni tupulani talalo New Israel ga khumi angkalana kalvena pana Gaza strip yegla angkalana sauve ke koye New Israel ga kula igde pove ke pushina shimonamo tiuna akoto kumo vai ipi rikhoki chiri ashigani salalo ada 247 sasa kiteno pikuna ketani kini no mukubdimpe rikhoki hipola Ayeghiqha timi kamchungna kini mi shakyu timi ampodola friends ga khumi kiptimi Bernard Arnold na Ayeghiqha timi kamchungna akini ushwai ipi paye United States ga khuguka dollar 233 billion akemi lakhi ke ipi ena United States ga khumi kiptimi lakhi Jeff Bezos na second richest man in the world title ithulvai ipi paye United States ga khuguka dollar 195 billion akemi ipi ena akuthuna United States ga khumi kiptimi lakhi Elon Musk ipi paye United States ga khuguka dollar 194 billion akemi shani ipi rikhoki toku agizani chalolo dahok sasa kiteno pikyuno Pakistan ga khu Balochistan province la agizani chalala Muslim chiniki lakila Muslim mi amko khamna Maghrib ipikyu akigini kupuku lakhi kilukyum talana bom lakhi kambai pegave ipi ena tilena tim kuthu vekapitive na tim kuye izave ipi ikimu tilena bom vesubets ke koye kunakom okela pisin pe ipi rikhoki chige ashigani chalala Hindustan Times sa giteno pikyuno United States ga kulimi lakhi Amy Harris na United States ga ku President Joe Biden nanga Ashley Biden vu diary ka ku lakhi ukal wachai ipi Joe Biden nanga diary ka ku pukawi kyu ye United States ga ku Florida state mi lakhi shani ipi United States ga ku police mi akona akhi lakhi aku kila khathan ki wongna legal vai ipi ena itage akhi thu lina kila khathan ya phe ipi rikhoki chiri ashigani chalalo World News sa kiteno Israel ga ku Prime Minister Benjamin Netanyahu no pikyuno Palestine Hamas terrorist gushmi ona ketani kini no mukuk tumpe relekisni tupulani chalalo no ishiktolo New Israel ga ku sas agusha kyu hipola aga khu khamna akipimi New Israel ga khu bechan kimu ena agushi ye tavele pichen kimu Ayeghiqha kunomu New Israel ga khu la khamlai ipi ikimu New Israel ga khu na agushi hipo no ashekuho shimoke tola Palestine Hamas terrorist gushmi ko sas agushinani ipi rikhoki chiri ashigani chalala World News sa kiteno pikyuna Palestine Hamas terrorist gushmi ko na Israel ga khu sas agusha kyu hipola mthana Israeli Defense Forces gushmi ko na Christian ni khami ge pithivai ipi ena agushi gongna panong sukumo hula hila chupum lave kyu gongna Gaza yege Palestine Muslim mi agushi gongna akhu kahave ke ko sukumo kilivya kyu kola khowai ibe rikhoki
Toku agizani salona Bulgarian military Sutsa Kithe no pikuno. Ukraine wushmiokona Ukraine ga ku Donetsk Oblast la Krasnohorivka pula Russia wushmiokona ngochekiu a lakila bomb vesivesikiu la Russia ga ku wushi yegiklu Russian T-72 turtle tank lakilo vekuvetsana shupsavasai ipi. Rihoki chiri agizani salolo the independence Sutsa Kithe no United States ga ku President Joe Biden no pikuno. Ketonikini no mukubdimpe hipo ahunakir pungu agizani salolo New United States ga ku presidential election kikishelo. Salanomo Donald Trump na toklu shivena United States ga ku president shike pushaye Donald Trump na pawo shana aye peke pushinani ipi. Ena New United States ga ku na democracy yeza pape cheke hipoge Donald Trump na pape moke pushinani ipi. Rihoki chiri ashigeni salolo the Times of Israel Sutsa Kithe no pikiuno. United States ga ku yipikana Palestine Hamas terrorist wushmyoko vila kunjikiuna. Nongo Hamas wushmyoko ngo Israel ga ku na agusha kiu hipo ye ado kamigong na ceasefire sivelo eno. Nong na Israel ga ku mi galweke kogi ceasefire dolo pona Israel ga ku la kigide povelo eno. Israel ga ku yipika pelono no Palestine mi angkalana galweke kogi ceasefire dola no Palestine yegela kigide pove peni ipikemo. United States ga ku na kunjikiu tipo ye Palestine Hamas terrorist wushmyokona plots mo vai ipi. Itagi Times of Israel Sutsa Kithe no pikuno. Palestine Hamas terrorist wushmyokona ketonikini no mukuk tumpe glekhisni tupulani salolono ishiktola Israel ga ku sas agusha kiulo Israeli Defense Forces wushmyokona Palestine mi pithiveke ko ye agikihila ketoni shirik thuno akhe pungu showshivai ipi. Ena Palestine mi izaveke ko ye agikihila ketoni plots ni sono Lobidi tokushivai ipi. Rihoki chiri ashigani salolo Hindustan Times Sutsa Kithe no Ayeghiqha timi kumtsung na kinimi shake odola aguthu shake Elon Musk ye Rihoki hipolong India ga ku Prime Minister Narendra Modi sasu sholnyana ignipi agupushani ipi. Ena pakmana hidi shinkyusa kuptani shani ipi. Rihoki chiri ashigani salolo Ukraine ska pravda Sutsa Kithe no pikiuno. Russia ga ku na Ukraine ga ku sas agusha kiu hipolo. Ukraine ga ku wushmyoko gongno. Germany ga ku na pana ga ku wushina nu tomo. Ukraine ga ku tsupu vai ipi. Germany ga ku na agushina nu Ukraine tsupu veke ko ye. Warhawk terrain track carrier wushina nu tokungo. Artillery 155 mm wushina nu ketnil hotso. Vector reconnaissance unmanned aerial vehicle wushi yegiklu chiriso. Eno reconnaissance unmanned aerial vehicle RQ-35 Heidram Gushinanu Shigipungu. Eno unmanned aerial vehicle countermeasure tools Gushinanu Shigi. Eno remote control and protected mine clearing system Gushinanu Athi Jehake Agushinanu Hipako Kumse Ukraine Gaku Tsupuvai Ipi. Rihoki Chiri Ashigani Salolo Russia Gaku Gushimyokono Ukraine Gaku Kharkiv Oblast Lo Rihoki chige ashigani salolo bom khami vesivesikiulo Ukraine ga kumi timi lakhi vekipiti no kini ye izavai ipi. Ukraine ga kumi tim lakhi vekipiti vekiu ye to timi ambe chigi bidi shakiu lakhi ipi. Rihoki tache takani salolo Euro News Sutsa Kithe no pikiuno Slovakia ga kuno pana ga ku president akte shinkiu gongno Peter Pellegrini kishalvai ipi. Itagi asa Kithe no pikiuno Slovakia ga ku ye NATO North Atlantic Treaty Organization ga ku ko hipola aga ku lakhi kimu Slovakia ga ku president akte shakiu Peter Pellegrini ye Russia ga ku ye pika sas amlo lakhi shichikiu tim lakhi ke ipi. Rihoki chigi ashigani salolo Press Trust of India Sutsa Kithe no pikiuno Russia ga ku na Ukraine ga ku sas agusha kiu hipola Russia ga ku gushmyoko gongno Iran ga ku yepikana agushinanu kutomo tsupukiu AK-47 lika ketoni pungungo rocket launchers gushinanungo RPG-7 lika guli ketoni tomo Russia gushmyoko gongna Iran ga ku na tsupu vekeko ye United States gushmyoko na alage la lakhavena agushinanu tipako kumse kagalvai ipi. Rihoki toku agizani salolo News 18 Sutsa Kithe no AIIMS All India Institute of Medical Sciences mkola Atosha kiu Dr. Randip Guliria no pikiu no.
isung na lo ye agaw kusu laki H5N1 bird flu ipikiu kusu ongna amloi meke pu kumu ka hawai eno ninguna tipo kusu vu dawai H5N1 bird flu vaccine ipikiu mla phelwai ipi rikhoki sini ta khani salolo Republic News sa Kithe no pikiu no Russia ga khula ta khani salala Orenburg region la Ural River go kila dam la khilo ice to mona azu kul hove ki wongno a to mola azu pole khawai ipi tilena region thu ala timi kuna chike ko Russia ga khumi khetanil hob di show no panong ki alu khwena a ak tawla ko khawai ipi tilena aki khetani kini show azu na venhalve ipi damzu tipo ye kilometer akhe kini nal hob nguk tola ko khawai ipi ikimo timi khije thibe kila pismo ishu sak the hipado nong kum chushkim thi